tutaj Wiktor i nagrywamy dzisiaj Blockmage'a. Mnie zastrzelił, fajnie, co nie? Fajna seria, się szykuje ten Blockmage. No szybko, tak mówię, bo mi się przed chwilą kamerka zasnęła i miałem, kurde, godzinę zamiast. Jeszcze od razu muszę pomówić szybko, bo to szybko będzie odcinek, że będzie nowe wszystko, bo będzie na przykład Flappy Birds na moim YouTubie, będzie jeszcze nie wiem co, będzie kilka gier na telefon, będą live na moim YouTubie, będzie bardzo fajnie, w sensie na razie super zaczyna, ale nie powiem, że super będzie ciągle. Okej. To lecimy jeszcze zaczyna zwiedzać. Oj! Zżygam się, bo pan Wilek we mnie trafił, oczywiście Kandzino. Mój sąsiad. No pan. Dobra, i szybko lecę, kto jeszcze się napisał. To bardzo źle. O. No, nie wiem, co się srało. No nie wiem, co się srało, ale się pośkało, nie wiem. Dobra, okej, lecę sen. I believe I can fly. I believe I can fly. Dobra, okej, ciągle zostaję po moim ryjunku. Jakby się powie... Ten jak go zagunował. Dobra, okej. Dzisiaj taki szybki odcinek. Za szybki, no nie wiem. Ja się będę z wami żegnał w tym oto pięknym ekranie. Na razie siema i cześć. Cześć. To bardzo ważna sprawa. Cześć. To bardzo ważna sprawa. Cześć. Dobra, okej, tam piosenkę sobie zostawmy i już.